席をお譲りくださいますようご協力をお願いします。次は四条河原町です。次は四条河原町です。陛下大納言正庁の光悦本店へお越しの方はこちらでお降りください。阪急電車ご利用の方はお乗り換えください。または千円札でお支払いいただけます。現金にお支払いのお客様で証明運賃割引運賃でご利用の方、または2人以上の運賃をまとめてお支払いの場合はあらかじめ乗務員にお知らせください。午前8時から午後9時まで四条通りの東大路通りから烏丸通り間、河原町通りはお駅通りから福光寺通り間は車道の自転車通行が禁止されています。また歩道は終日通行できませんのでご注意ください。The next stop is Shijo Kawalanmachi. Please change here for the Hanki Railway. Please pay your fare when you get off. The fare box accepts coins and a 1,000 yen bill only and gives change automatically. When you pay with your IC card, touch it firmly to the reader on the fare box. 次、止まります。扉が開くまでその場でお待ちください。このバスは東山通りから百万遍今出川通り千本今出川へ参ります。次は四条京阪前です。次は四条京阪夕霧優子でおなじみの井筒屋大使本店4本店北様へです。このバスの運賃箱は釣り銭方式です。お釣りが出ます。小銭または千円札でお支払いいただけます。現金でお支払いのお客様で証入運賃割引運賃でご利用の方、または2人以上の運賃をまとめてお支払いの場合はあらかじめ乗務員にお知らせください。優先席付近では携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。The next stop is Shijo Keihan Maya. Please change here for the Keihan Railway.
Please pay your fare when you get off. The fare box accepts coins and a 1,000 yen bill only and gives change automatically. When you pay with your IC card, touch it firmly to the reader on the fare box. 次、止まります。扉が開くまで、その場でお待ちください。次は祇園です。次は祇園八坂神社祇園会館前です。次の祇園聖作業聖金平糖の祇園緑樹庵清水へはここでお降りください。お降りの方はバスが止まるまでそのままお待ちください。車内事故防止にご協力をお願いします。This bus is bound for Senbon Imadegawa via Hyakumonda. The next stop is Gyun, convenient via Sakajinga Shrine. 次、止まります。扉が開くまでその場でお待ちください。The next stop is Xiangmin Temple. 次、止まります。扉が開くまでその場でお待ちください。次は東山三条次は東山三条地下鉄東山駅天津飯と餃子の丸新飯店はこちらでお降りください。
next stop is Higashiyama Sensha. Please change here for the subway Tozai line. 東山二条岡崎公園口、東山二条岡崎公園口。次は東山二条岡崎公園口、京都市官僚課シアコメッセ京都伝統産業ミュージアム、学校法人京都外国語大学京都外国語専門学校前です。平安神宮美術館動物園ドームシアター京都へお越しの方はここでお降りください。 The next stop is Higashiyama Nijo, Akasaki Kaenguchi. Convenient for Heian-Senka Shrine, Kyoto Municipal Museum of Art, and Kyoto City Zoo. 次
ります。次はこの江通り、この江通りです。京都大原記念病院グループの京都このリハビリテーション病院はここでお降りください。次、止まります。扉が開くまでその場でお待ちください。扉が閉まります。扉が閉まります。次は京大正門前、京大正門前。次は京大正門前。The next stop is Kyoto University. 次、止まります。扉が開くまでその場でお待ちください。こちらが便利です。優先席付近では携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーモードに設定の上、通話はご遠慮ください。The next stop is Tenachi Yanagi Station. Please change here for the Kangon Railway.
Shujo Ome via Senbon Imategawa. 次、止まります。扉が開くまでその場でお待ちください。次は烏丸岩出川、烏丸岩出川です。次は烏丸岩出川、地下鉄岩出川駅です。地下鉄烏丸線ご利用の方はお乗り換えください。The next stop is Karasuma Imategawa. Please change here for the subway Karasuma line. 次、止まります。扉が開くまでその場でお待ちください。
次は堀川岩出川、堀川岩出川。次は堀川岩出川、救急から往診まで堀川病院クリニック堀川前。龍明神社白宮神宮へお越しの方はここでお降りください。次、止まります。扉が開くまでその場でお待ちください。次は岩出川大宮、岩出川大宮です。次は岩出川大宮、京都市候補資料館前です。The next stop is Imadagawa Omiya, convenient for Kyoto City Archaeological Museum. 次、止まります。扉が開くまでその場でお待ちください。このバスは千本通りから四条大宮、四条通り、祇園へ参ります。次は岩出川上福寺、岩出川上福寺です。次は岩出川上福寺です。車内では手荷物が周りのお客様のご迷惑とならないようご配慮をお願いいたします。次、止まります。扉が開くまでその場でお待ちください。次は千本岩出川です。次は千本岩出川舞妓茶岡田愛知堂前です。このバスは時間調整乗務工程のため荷物送車場前ではバス送車場構内の停留所に停車いたします。他の系統とは異なる停留所に停まりますのでご注意ください。次、止まります。扉が開くまでその場でお待ちください。
中はやむを得ず急停車することがありますので、つり革や手すりに捕まるなど車内事故防止にご協力をお願いいたします。扉が開きます。扉が閉まります。扉が閉まります。次は千本丸太町。次は千本丸太町。いわゆる白内障、網膜症再手術の長野南部本院ヘルスプランの京都コンタクトレンズ前です。このバスは時間調整、乗務交代のため、輸送車場前ではバス操車場構内の停留所に停車いたします。他の系統とは異なる停留所に停まりますのでご注意ください。西尾駅まで。次は
二条駅まで。立教大学二条キャンパスへは次でお降りください。地下鉄東西線 JR 線ご利用の方はお乗り換えください。This bus is bound for Kirin via Shijo only and Shijo Kawamochi. The next stop is Nijo Station. Please change here for the subway Tozai Line and JR Line. このバスは時間調整乗務交代のため右操車場前ではバス操車場構内の停留所に停車いたします。他の系統とは異なる停留所に停まりますのでご注意ください。次、止まります。扉が開くまでその場でお待ちください。千本三条朱雀立命館前。千本三条朱雀立命館前です。次は西の通りです。
スが止まるまでそのままお待ちください。車内事故防止にご協力をお願いします。 The next stop is Shizuoka Asuma. Please change here for the subway from Asuma. これらが続く